Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, nyob zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm hnub no peb tuaj kho kev na, peb tuaj txog ntawm no ces lub pob zeb no thaiv kev na yom, ua rau peb Hmoob zej zog kuj caij tsheb tsis tau los mus thiab. Peb tuaj muab dov mus lawm hauv qab ke na. Thov caw rau tsoom saib sawv daws yom, cov kwv tij phooj ywg sawv daws soj qab saib mus seb peb ho yuav dov lub pob zeb no mus lawm hauv qab ke li cas na. Lub pob zeb no ces kuj yog ib lub pob zeb uas nws loj kawg nkaus yom. Saib nws kuj tsis raug qhov muag tiam sis mas pob zeb ces raws li sawv daws twb yeej tau paub los ces pob zeb yeej yog ib yam uas hnyav tog tshaj plaws na. Lub no kuj tsis tau muaj luj tiam sis mas raws li sawv daws saib mas ntxim yuav muaj li ntawm 500 kis lus na. Plaub tsib rau leej nyom mas nws thiaj li ua zog na yom. Sawv daws ho nrog peb saib mus seb nws ho yuav zoo li cas na, nws hnyav kawg li na. Yuav poob lauj, yuav poob mus hauv qab ke lauj. Txawm nws hnyav npaum li cas los tib neeg lub zog yog tias thaum sib koom ua ke lawm nws yeej muaj zog kawg na yom cov phooj ywg na. Yuav poob na. Poob kiag li lauj. Poob kiag mus rau hauv qab ke no lauj. Kuv coj sawv daws los saib li no xwb na yom. Lwm lub caij nyoog peb mam rov sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua tus na. Sawv daws ho mus pab txhawb nqa kuv thiab yom, mus nias subscribe thiab nias like thiab share rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.